Le premier mot ne fut qu'un bruissement. Les syllabes papa, maman, hula se mêlaient aux aboiements, au bourdonnement de la bouilloire, à la course des poules poursuivies. Hula, U2LA, écrire hula, U-L-A-H, dirait mieux halètement, hurlement à la lune, gueule ouverte et rire aux éclats blancs comme l'éclair et le petit cheval qui, dans la chanson du poste, s'en allèrent l'un avec l'autre, ni derrière ni devant, loin du pauvre paysage et de la pluie noire des champs. Mon petit cheval était le grand chien, dont le nom me guide vers la maison d'avant les noms, celle où se livraient, pour fondre aussitôt, les visages, neige hallucinante. Hors de portée de la narine et de la main, je ne percevais qu'une vague menace. Père, mère, chien, haute pierre chaude, m'entouraient d'une même maison mouvante, dans le jardin, la rue, le poulailler. Du menton qui pique et sent le tabac, aux profondeurs tièdes, sucrées des jupes, des batailles de bec, d'ailes, au cou du chien, doux comme la pluie, les voix changeaient. Celle du poste aussi. Mais c'était toujours de toutes ces fibres la maison qui chantait. Brassens, Traîné, Lemarque, Laforgue m'enveloppaient de la voix de ces ondes. Pauvre Martin, Julie Larousse, petit cheval blanc, petit cordonnier, passé comme tonton Xavier, qui emportait dans un sac sur son dos 2 poules calmes tachées de sang. Peut-être lui aussi partait-il en guerre, avec dans sa musette un bâton de maréchal. Et mon père peut-être au loin chantait « Ray Hop » sur la voie ferrée que m'ouvrait la chanson. « Ray Hop, je suis un poseur de rails tout comme l'était mon père. » Née du murmure indistinct de la maison, Madame Vignequi n'était pas la voisine. Apparition tout au plus, de temps à autre, comme il pleut. Elle sortait du mur, se penchait vers moi. Je saluais Madame Kiki. Son rire me rendait celui du mot de passe, puis elle s'envolait vite. De ses branches, parfois, tombaient des groseilles. Nous habitions rue des Clématites, mais j'ignorais l'existence des rues et ce nom pariétaire fleurissait la maison. Son « i » rouge devait saigner longtemps. Je ne me souviens pas d'Anne-Marie, ma sœur aînée, ni de sa mort, mais souvent la maison, traversée d'ombre, s'était tue, refroidie, avait crié, après les mots méningite, otite interne. Nous devions quitter la rue des Clématites. Sans chien, sans poule, sans autre jardin qu'une terre où s'enfonçait un monstre de métal, la maison m'enivrait d'odeurs fraîches. Mastic, bois neuf, papier peint mouillé, lait, linges et chair du frère et des 2 sœurs nées entre-temps. Mais sa langue restait incompréhensible. Comment, sans avoir cessé d'habiter l'île, pouvions-nous avoir quitté le sud pour un lotissement du faubourg de Douai? Le poste, qui ne chantait plus la guerre, en parlait. Je croyais qu'elle approchait, comme ces passants bruyants que j'avais fui pour embrasser le chien, ou ces enfants sur les chevaux de bois submergeant de leurs cris les merveilleux flonflons de l'orgue à carton. Valse lente, je me souviens d'un coin de rue où, longtemps, après que les poètes ont disparu, et submergeant mon tête-à-tête avec la monture multicolore, pour se hisser vers le pompon qui les narguait. Belle de ces rebelles menés par Belle Bella ou Fer à tabac, la guerre était la fin du monde, cachée par l'horizon et semblable au jardin défoncé. À 20 ans, je devrais y aller, pour y mourir peut-être, c'était ainsi. Mes sœurs ne risqueraient pas leur vie, mais enfanteraient dans la douleur. Leur rôle était-il plus enviable? Le bulldozer n'envahissait plus la fenêtre et la porte s'ouvrait sur un jardin naissant. Tonton Xavier avait tracé, semé, planté. Les lamelles pendues à des ficelles pour effrayer les oiseaux leur servirent de perchoir. Elles m'éblouissaient moins que les calices des capucines qui offraient, avec leur couleur plus orange que celle de l'orange, une odeur douce amère qu'ignorait le fruit. Pour mieux plonger au fond de leur cœur
caresser leur peau grasse, l'ouvrir, la presser, j'arrachai quelques fleurs du grillage qui grimpaient avec elle, pour moi. La punition qui s'ensuivit n'appartenait plus à la série de celles dont j'oubliais le motif en versant des larmes, vite lassées de se nourrir d'elles-mêmes. Je dus garder l'arrière-goût de la colère, retenir que les fleurs appartenaient à la voisine, car il y avait une voisine de l'autre côté du grillage. Et c'est à cela que servait le grillage, dont les capucines n'étaient que les bouches-trous, à la cacher. J'appris qu'elle s'appelait Madame de Retz. Les fleurs, désormais, sifflèrent ce nom, prêtes à cracher son venin. François aime les capucines, qui aime Madame de Retz, qui aime son nom, et le prénom de son fils, Régis. Encore un R, encore un S. On ne pouvait être plus méchant. J'apercevais parfois mon rival haïsser sa brosse dressée sur un caillou.